Ponedeljak. Mandag. Utorak. Tirsdag. Sreda. Onsdag. Četvrtak. Torsdag. Petak. Fredag. Subota. Lørdag. Nedelja. Søndag. Sedmica. Uka. Od ponedeljka do nedelje. Fra mandag til søndag. Prvi dan je ponedeljak. Den første dagen er mandag. Drugi dan je utorak. Den andre dagen er tirsdag. Treći dan je sreda. Den tredje dagen er onsdag. Četvrti dan je četvrtak. Den fjerde dagen er torsdag. Peti dan je petak. Den femte dagen er fredag. Šesti dan je subota. Den sjette dagen er lørdag. Sedmi dan je nedelja. Den sjuende dagen er søndag. Sedmica ima sedam dana. Uka har sju dager. Mi radimo samo pet dana. Vi jobber bare fem dager.